Ég var, þetta var svona næstum því leikur. Þið voru einhvern veginn svona alltaf að berja ykkur leiðin en það hafðist ekki alveg. Það vantaði að brjóta ísinn eða ekki. Jú, ég hérna eins og ég segi sérstaklega sko þegar Kreyjum fær fjórðu villuna sína. Að þá var þetta 8 stig, einhver 7-8 mínútur eftir leiknum. Og þá ferum við algjört butt sóknarlega. Og ætlum að taka fljót skot og reynum að gefa fyrstu sendingin í teik þar sem hann alls með 3-4 á sér og hann hendir boltanum frá sér hvað eftir annað og við fáum hraður á okkur og varnarleikurinn okkar dettur niður og hérna þannig að ég mjög ósátt við það því að ég myndi segja það að þegar Kreyjum fyrir út af þá var þetta leikur og þeir valta yfir okkur þegar hann fyrir út af og ég bara mjög ósátt við það ég segi það að við höfum að geta nýtt tækifæri þar okkur vantar algjörlega á stjórnum þar Ber þetta haukalið hjá þegar ég var svolítið keim að því að vera með tiltölulega ungt þið byrjiði vel, nú eru komin í 3 tapleikir í röð þetta eitthvað svona öldudalur hjá okkur Já, ég veit ekki hvað að kalla þetta en við erum allavega ekki að spila nógu vel við erum ekki skynsamir og hérna við erum að taka mjög rangar ákvarðanir sóknarlega eins og núna í lokin við erum að hnoða boltanum allt of mikið við tölum að láta boltan ganga meira yfir á veikulhliðina og hann gengur ekki neitt hjá okkur og við erum alltaf að reyna að hnoða boltanum inn í teiginn í staðinn fyrir að fá meira flæði og hérna það vantar bara að við séum skynsamir þegar við þurfum körfi og hérna mér alveg sama þó að við séum ungt lið við þurfum að vera skynsamari og ef við verðum ekki skynsamari þá verðum við bara miðja deild og það bara þannig við þurfum að hugsa eins leikinn og þegar að þeir eru með hérna eins og þegar leikur hér í DHL öllinni að 7-8 mínútur eftir og 8 stig og með kreyjun út af að þá erum við að vera skynsamir láta boltan aðeins ganga og fá meira flæði og opna inn í teig en við förum í það að gefa eina sendingu og fara í nóð Þannig að svona þú boðar þá svona skynsamari aðgerir hjá þínum mönnum og væntanlega predika yfir þeim á næstunni Já, við kvartaði við því að við varum ekki að leggja okkur nóg fram varnarlega. Ég held að við höfum alveg lagt okkur fram varnarlega í dag. Þeir hittu mjög veru og þristum í fyrirháleik. Og við náðum að stoppa það í seinniháleik á svona mestu leiti. Við fengum smá hraðarhlaup á okkur sem að, eða svona sekundari breyka á okkur sem að kosta okkur að þeir voru alltaf með þessa forustu. En eins og ég segi bara í lokinu fjórðarleikuta, við erum í leik hérna í fjórðarleikuta og við látum að koma með 20.000 yfir þegar þeir eru með veikara lið inn á. Og ég mjög ásátt við það. Takk fyrir, Ívar. Takk.